Bienvenido a Solvetic, tu canal para aprender siempre fácil de la tecnología. Abajo en la descripción de este vídeo, puedes encontrar los enlaces de interés que usamos en el vídeo. Si este vídeo te ayuda, te pedimos por favor un like y un comentario para apoyarnos en seguir solucionando todos tus problemas tecnológicos. Gracias. Hoy en Solvetic veremos cómo quitar el sonido del chat de Facebook. Comenzamos abriendo Facebook. A continuación, pulsamos en el icono de Messenger. Tras ello, pulsamos en el icono de 3 puntos de opciones. Aquí veremos la opción de sonidos del mensajes y podremos desactivarlo si no queremos que suena cuando tenemos un nuevo mensaje de chat. ¡Hey! No olvides suscribirte al canal de Solvetic. Esperamos que te haya sido de ayuda. Aquí tienes enlaces para ver más vídeos de tu interés y suscribirte al canal Solvetic. Gracias.